Ripengrang, ian da·o social media-on dakpile viral ong·enggipa ong·a. Uni gimin anga na·simangna ia video-ko ra·baha. Ian kaketma, bebema, na·simang video-ko nimna uina gita man·gen. Ian angade an·tangde bebe ra·na krae nikjaekode, na·simangba maimai dake nika, agante nibo comment-o mo. Ian me·chik saksa chipu pil·engana iara. Kaketma bebema da·o dakpile social media-o viral ong·ani gimin anga na·simangna ia video-ko ra·baha. Na·simang video-ko bon·e nibo, ja·mano na·simang maimai dake nika, comment-o uiatna gita man·gen. Anga an·tangde iakode bebe ra·ja, iade chipu pil·gipa ong·chongmotja. Nion ma·singa mo, ripengrang, na·simang maimai dake nika, comment-o uiatbo. होने का है ये? अरे, Tolong wajahnya dihadapkan sini, Bu. Dikit, dikit. Ya Allah, ya Allah. Kulitnya merah, rainya apa, transparan apa? Skin glowing, glowing skincare. Hei, kamu, eh?